Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Wɔ Nhialic de paan nhial cuk leec arëët, ku wɔ gɛl, ku cï buk thaak në buk leer. We thank God of heaven for his protection up to this time we have reached. Kën bï cɔl ayum, na ke ɛn gɛl në wël. I also thank him for his protected me throughout the week until we meet here today. And he has also protected each of you until we have also met here today. We always try to do the will of God in our lives, but it is hard. And that I have loved to sing a song as a church before we start our worship. We're going to sing 121 while seated. 121. Ë jam, piɔ̈ndu acïn piath lë ban yen luɔi, Wä, piɔ̈ndu acïn piath lë ban yen tïŋ. I have no good to fulfill thy will, O Father. Piɔ̈ndu acïn piath lë ban yen luɔi, Wä. Piɔ̈ndu acïn piath lë ban yen luɔi, Wä. Piɔ̈ndu acïn piath lë ban yen tïŋ, Nhialic de wëc. Na cän jɔŋ ban piɔ̈ndu luɔi, Wä. Ka thiëëc ke ke aa tiam ke thiëëc. Yïn ca cɔɔl ë piɔ̈ɔ̈c de Nhialic de yök ke Yïn cie tuŋ ë wei, ka cï wɔ tuɔɔc wëndu, bï bɛ̈n tuŋ ë rɛɛcda. Ku wɔ, bɛ̈n raan yïn kën ku rɛɛcda. Ku wɔ kuɔc bɛ ŋom ril. Yïn ca cɔɔl ë piɔl ye nyan de yök de rin, ku kɔɔr de rin, duɔl de jɔŋ ë rɛɛc, ye apiɔ̈ɔ̈c wei. Kɔc ë ke thiëëk kën yak bɛ̈n nɔm ɛn kɔ̈u ye bɛ̈n kɔ̈u, ka thiëëk ke ciɛɛŋ dɔm. Ɛn ya dhiɛl ku ë yen kë ciɛɛŋ kɔ̈u ye wun dɔm. Ja cɔl piɔl ye nyan de yök de rin, ku kɔɔr de rin, duɔl de jɔŋ ë rɛɛc, ye apiɔ̈ɔ̈c wei. Let's pray. Why ko ni nda wɔ cɔl yïn. Të wën ë thaar bï wɔ piŋ tënɔŋ yïn. Ku wɔ de wɔ kɔc tɔ̈ tënë, wɔ kɔɔr kïn de wɛ̈tdu. Wɔ kɔɔr wɛ̈tdu yïn ë pïïrda yic. Wɔ kɔɔr wɛ̈tdu pïïrda waan. Yïn ɛn man kääc tënë, jɔl a wun thok waar yic. Wɔ cï riɛɛr, ë bï wɔ ke wël ku bï wɔ ke lueel abï kɔc në wut thiɔ̈k. Yen wɔ cɔl bï wɔ yen jam yïn. Bï ya yïn ë jam, cï bï ya wɔɔk. Kony awut ku bï piŋ aya, bï wɛ̈t kënë bï ya thiëëc në pïïrda yic, buk leec ë rin Kërtho Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kë bï wɔ jam në kööl kënë adun cï rɔt thiaan në raan. Our topic of today is the hidden enemy within man. Adun cï rɔt thiaan në raan ka bï wɔ jam në kööl. The hidden enemy within a person. Kɔc ë këde diɛt, ku jɔl a kɔc jam tueŋ anɔm, acan ke Nhialic leec në messages cï ke gam ma thöŋ ke bï rɔm në kööl. And those who have sung songs and the book of life. Wo de tuan. As it is expedient a question for us to ask, are our names written in the book of life? Ŋuɔ̈th thiëk jɔt ë bï dït kɔc put tɔn bï tɔn buk në pïïr ë ka bï wɔ naŋ pïïr. Because it is extremely crucial to know whether our names are written in the book of life, that we have eternal life. Gurum de rou, gurum de Sarah, din de ne din de lɔ̈ŋ. The second group of Sarah, the song is a song of prayer. Ka thiëc Nhialic, bï Nhialic bï ya ŋɔn ë ɣɛɛt yic. They ask God to always lead them in His light. Wɔ pïïr piny de cuɔl. We are living in the world of darkness. Ku na buk Nhialic kuany cök ke bï naŋ ɣɛɛt en, yï wɔ ca thïn. And if we are to follow God, there has to be light for us to walk therein. Ka thiëk ku Nhialic ku ya thiëc wɔ ya ŋɔn ë ɣɛɛt yic. So it is important for God to lead us in His light. Raan de ket ë din de diäk, ë raan cï jam raan de ke yen, yïn Nhialic duk ɛn pɛl piny nɔm. And the third, Yï wɔ jäl në Nhialic cien. And we have astray. Alë bï Nhialic wɔ paan nɔm riɛɛrda. And God sometimes can let us go through our notoriety. Ku din ŋɛc nyan kën da ket, ë lɔ̈ŋ nɔm Nhialic wɔ cie pɛl piny nɔm, të cɔ wɔ nïïm ya riɛɛr. And the song which was sung by our sister is a prayer that God should not allow us to be taken by the world. Lesson akököl mïth ë jëk ke cɔl confession, ke cɔl lek ba wany ba lek në Nhialic nɔm. The moral lesson in children's story was confession, for you to clearly confess. Ku wɔ ye kɔc wɔ na acäŋ cï wɔ kërɛɛc tɔ̈ në pïïrda yic cuk ku dac gam. We as human beings, we have a nature that we don't always confess sin in our life. Na bɔ̈ raan nɔŋ yïn wɔ yök yïn kënë aca wuɔ̈c, ke yïn raan them bï ciën nhial kë cï lɛ̈k yen kënë acäŋ raan. If someone comes to you and convicts you that we have committed crime, we try to deny. But akɔɔr Nhialic ku rɛ̈ɛ̈c ku ya lɛ̈k yen nɔm në yɛɛr ë cïn kë cuk thiaan. But God wants us to confess our sin fully without covering it. Ku aya jam an, de ke yen tiëm ë Kërtho kɔ̈u, yen ka ben nuɔɔm yen ka ben ya tɔ̈, ku cï kööl ban dɔm ban en yök. The song recently sung by the choir is, "In the cross be my glory, until my soul shall find rest." Ke yan wɔk taŋ nïn ke ka ke diɛk ke ka biäk de piööc en jiɛm wɔ thïn ye kööl. And the reason I remind you concerning all these things, they are part of my sermon today. Buŋ dɛn jɔ kueen wën ë buŋ de Jɔn 12. And the book we read before is the book of John, chapter 12. Buŋ de Jɔn 12, Jɔn ë wël piɛth Jɔn, cuk thiin 24. John of the Gospel, chapter 12, verse 24. Cuk 24 ë jam. Verse 24 says, Lueel Yecu Kërtho. Jesus Christ speaks, Alɛ̈k week në yic. Verily, verily, I say unto you, Të cïn nyin de raan, të cïn yön com ku loony në tiɔpic, ke ke thou. Unless a grain of corn falls into the ground and dies, Lakin na le tɔ̈, ke kën thou, ke ka cï cin. And if it remains without dying in the ground, it will not shoot. Lakin na thou, ke jɔl cil, jɔl nyin, jɔl kek bɛ̈ɛ̈i nhial. And if it dies, it will sprout and then yield abundantly. Kan cï dhaman bï laar arëët, kën a jam në pïïr de raan. And without wasting time, this one is talking about human lives. Ɣɔn cïn Adam kenë Kawa cïn kek rɛ̈ɛ̈c looi, bï raan na tën bï la gam thok wään cï Nhialic duc ciɛɛr. When Adam and Eve sinned in the Garden of Eden to hear the voice of the enemy, Go këriëëc bï rɔt waar, agut cï jam, suppose bɛ̈n ke ya jam yic ɣɛɛr, go rɔt waar. Everything of theirs changed, even their speech also changed. Awël en Nhialic en bɛ̈n ku thiëc Adam, go ciɛk gam nɔn ke de tim acï cam, kɔn aa tik ke de problem bɛ̈n. And when God asked Adam in the Garden of Eden in the evening, Adam answered that he had done nothing, only the wife made him sin. Ku ya thiëc tik ke cï gɛm rɔt le riɛɛc, le riɛɛc rɔt. And when the woman was asked, she also denied, but accused the serpent. Duɛl ye kë ŋaany ke yen pïïrda acï rɔt waar, të cï Nhialic cï juɛɛr en ben tɔ thïn. It means that our life has taken a different course apart from what God had planned. Kë cɔl kok rɔt selfishness, acï nyin de kuur de piɔ̈u cï Nhialic cï juɛɛr wɔ acï lɔ piny. Selfishness has also supplanted humility. Ku kënë ka cï wɔ yen guɔm në piny nɔm, wɔ cï dhil Nhialic wuɔ̈c. This thing has brought unto us suffering because we have deviated from the will of God. Akana lɔ kanitha yic mɛn, wɛ wɔ kën ku jɔl a kɔc lɔ̈ŋ, ku jɔl a kɔc ku lɔ̈ŋ nhial, ka ye ke yök nɔm ka juëc lɛ̈k ke kuath thöŋ kedhie. And today, if you go and research about we who are praying here or elsewhere, or maybe tomorrow, we have the equal requests before God. Yïn lëu ba kɔc yök ke ke läŋ ke ke kɔɔr bï Nhialic ke kony në biäk de wëu ka ke pïïr. You can also find people asking God to help them prosper in terms of money. Yïn lëu ba raan yök ke läŋ ke thiëc Nhialic në mïth, bï meth yök ke mïth ke ke cïn naan cï ke yök. You may find another person supplicating that he or she may have a child, or maybe their children are befallen by something. Yïn lëu ba raan de yök ke läŋ në muk thii ka cï riääk paande, kɛm ken kënë tiŋ de ka monyde. You may find someone having the prayer request that the marriage relation is deteriorating at home between him and his wife, or wife and her husband. Ku yïn lëu ba raan yök ke läŋ në tuaany, ë de yen cï tuaany, ka nɔŋ raan den kaar kën yen cï tuaany. And you may find somebody praying for the sickness, either him sick or another person. Yï ka ka ye common, yïn raan bɛ̈n ke lɔ̈ŋ, kɔc lɔ̈ŋ kanitha yic kedhie. These are common prayer requests in all churches. But anɔŋ töŋ yen kɔc nhïïm maar. And there's one thing people usually forget. Ee kë ye cɔl guɔ̈p, guɔ̈p de guɔ ye kɔc. It is our human flesh as human beings. Wën cïn raan cïn dhɔ̈k Nhialic wuɔ̈c yic, go guɔ̈p de raan ku rɔt waar ye. When a human being took the wrong course, the nature we have within us also changed. Ku ka ye ke jäl nhiaar ka tɛ̈ɛ̈r kenë Nhialic kedhie. And everything our flesh desires is contrary to the will of God. Aka le ruɔ̈ŋ në riääk yic, ku aka näk guɔ ka ye kek nhiaar. These are things that lead us into destruction, which our hearts desire. Guɔ̈p de ke wɔ kɔc yen ka ya dul tɔ̈ në lɔ̈ɔ̈m thïn. Our own body, our own nature is the enemy within. Lakin ka yuk ke tïŋ arëët aka bɔ̈ bei, ke ka yuk ke tïŋ, ke ka yuk ke dac yen Nhialic. And the thing we give diligence on things coming from outside, the external one. Lakin niɔp de guɔ̈pda ayï wɔ nhïïm maan ë thaa thok kan ku yen Nhialic. But the weakness in our flesh, we often forget to surrender it unto God. Ke wɔ jɔ cil, ke wɔ yïk rɛ̈ɛ̈k de guɔ̈p ke kuny ku röt. And we grow molding sin in ourselves unawares. Na lɔr buŋ de Galatia 5, cök 15 ku cök 19. And if you go to the book of Galatians chapter 5, verse 18 to 19. Ka nɔŋ ka juëc cï kek ciɛth thïn tɛ̈ɛ̈n, ka ye guɔ̈p ke yïk, ke ye guɔ̈p de rɛɛc. There are many things the Bible describes there that a body mold, but they are sins. Kɔ̈k ke ke cï lɔt de tik kenë monyde, ka lɔt de moc kenë tiŋde. One of them is adultery. Këde rou ke cɔl bɛɛr. The second is fornication. Nhiëër de kërac. The love of evil. Duɔɔr de yï dhoor. Idolatry. Tiit. Sorcery. Man bï kɔc röt maan. Envy. Teer. murmuring, tiɛɛl, dispute and jealousy, thök, and anger, atek thök, division or concision, kuɔc gam, and unfaithfulness, leec de röt, pride, ku kok de röt, and selfishness. Kë ka kedhie aya ciëëk ye guɔ̈p ye kek yïk, guɔ̈p Nhialic bï ya kërac en ye looi ku cïï piɔ̈ɔ̈th de Nhialic. All these things are characters human body built to oppose God often. Wën cï wɔ rɛɛc looi ku pïïrda ku rɔt waan, akë ye dhiëth kënë wɔɔk, ee guɔ̈p Nhialic ëbɛ̈n ka ye dhiëth ke wɔɔk. And when we human beings have sinned, everything that is born innate in us is something adhere to do evil. Yen ka ye Paul yen ka yen jam. And that's why Paul says, Anyiɛny në guɔ̈p yiic, guɔ̈p yen de rin. I know in my own flesh Ke cïn kë thiɛɛr tɔ̈ në guɔ̈p yiic. that there is no good in my body. Ba kë piɛth ba looi ë rɔt kɔn ë pïïr yiic. To do what is good is often required in my life. Lakin ba jäl looi kën kënë aca ye lëu. And for me to do what is good, I fail to. Na looi lööny dhöl ba kë piɛth ba looi, ke kërac yen ka na looi, ku të aca bï looi. And if I go to do what's good, I turn out to do what's wrong. Yen ke sinful human nature de raan kën kën. Kën yen ka cäŋ raan cï riääk. Wɔ të wën guɔ̈p Nhialic, guɔ̈p nhiaar, wɔ laar në thuɔɔu yic, lakin ë ya yum të nɔŋ en. We have a body that loves to sin, that loves to lead us into destruction, but it is a joy in our own body. Ku na cu nyin tiɛɛn yen, ke yen ka guɔ laar në thuɔɔu yic ke wɔ thɛɛr. Cï wɔ nɔn kanitha de Nhialic kuɔɔr cï gam. And if we are not, le wɔ thou yic. If we are not vigilant, it will take us into eternal death, though we might be in the church. Wän mäthë Paul wɔ thɔn. Paul teaches us Ke raan töŋ cït wɔ. that he was one like us. Ku acï rɔt yök bï niɔp cï man niɔp wɔ. And he also found himself to be weak as we are. Go jäl jam ku lë. And then he said, Wɔ wɔ nɔŋ Bɛ̈nydïïtda tɔ̈ paan nhial. We have a high priest in the heavens. Yen acï lɔ nhial Yecu Kërtho Wën de Nhialic. He has entered into heaven, the Christ, Son of God. Yen akɔɔr buk muk apiɛth. We have to hold fast. Në ŋö yen ë Bɛ̈nydït ë käk Nhialic nyic ka niɔp, niɔp wɔ keek. Because he is the highest priest who knows our infirmities. Yen acï them cï man de wɔɔk aya. He was tempted as we are also tempted. Yen buk në thönyden na thiëëc nɔm. So let's come unto the throne of grace. Ago ka jɔ piɔ̈u yök nɔŋ en. Let's come unto the throne of grace boldly, such that, Jɔl ya päl de rɛɛc ë thaa kɔɔr ë rɔt. such that we obtain mercy and forgiveness in the time of need. Na wën, acuk nyiɛɛi rɛɛc, ku jɔku bɛ̈n Yecu Kërtho nɔm. And if we have also realized our sin and we come before Christ, Ke wɔ jɔl bɛ̈n yen nɔm, ku jɔl Yecu Kërtho jɔl lueel, guɔ̈p thɛɛrdun akɔɔr bï nyaai, ku ba jɔl luɛɛl cil bï wek ka jɔl. And when we come before Christ, he says unto us that your whole body has to be changed and for you to grow before God. Nhialic awɔ lööm cï man nyin këraac ë kek col. God takes us like seedlings. Nyin raan ku cï lööm ku kɔɔr bï luɔk, ka ye tääu dom yen piny wec ku tɛ̈ɛ̈u piny. Looi ke thiäk wala bï col. A seed is sown into the ground like a burial. Ku na cï com, ke ka jɔl bɛ cil, ku jɔl nyin jur jɔl bɛ̈n. And when it is sown, it dies in the ground, and then it shoots forth and yield much fruit. Wän mäthë Paul wɔ yɔ̈ɔ̈k ëlä. Paul says Yen wɔ cï thiɔ̈k wën yen ë thou yic në baptism. that we are also buried with him through baptism, Buk bɛ ya cath apiɛth në pïïr jöt yic, cï man cïn Kërtho jɔt në thou yic në ŋɔɔm de wun. such that we also walk in the newness of life, as Jesus was raised in the glory of his Father. Na cuk mat wën yen në mɛn de thon cï rɔt cïn thou. That if we are also united with him in the death he had died, Ke wɔ bï bɛ̈ɛ̈r mat wën yen në mɛn de jön cï rɔt jɔt. then we will also unite with him in the unity of his resurrection. Anyicku ye kënë, guɔ̈p thɛɛrda ë piäät ë tim ageer kɔ̈k kën yen. We also know this, that our whole body was crucified on the cross when he was. Bï guɔ̈p de rɛɛc nyaai, duɔ̈kkë wɔ bï bɛ̈ɛ̈r ya luɛk ke rɛɛc. That the body of sin should be removed, lest we become slaves to sin. Ë wän mäthë Paul, yen ka cï wɛ̈t, yen ka cï ye lueel, ŋö nyic niɔpda ke wɔ ye kɔc. That is our brother Paul saying that because he knows of our weakness as human beings. Ka na cuk bɛ̈n ë Kërtho cök, And if we have come to the foot of Christ, ke wɔ bï dhil piäät në gäm cï man cïn Kërtho cïn yen piäät. Then we should also be crucified in faith as Jesus was also crucified. Ku na bï wɔ thiaak ɣɔn Kërtho, ku buk thou, ke buk dhil thɛɛrda, ke buk dhil them, buk dhil nyaai. And if we are to be crucified, it means that to do away with our former lives. Buk ka cï ka kɔɔr kɔ̈k ke buk ke cï gam, ku buk la cath thïn. Such that we do not yield to the desires and needs of our flesh. Paul ke raan cït wɔ ke cï them, bï pïïr kënë bï exercise, bï pïïr kënë bï looi. Paul also, as a human being, tried to live out this kind of life. Go lueel ë Buŋ Galatia 2 cök 6, ɛn cï thiaar ɣɔn Kërtho. Then he says in the book of Galatians 2 verse 12 that I was crucified with Christ. Ku an dhiac ka pïïr. And I still live. Ku ka cï ber ya ɛn. And it is no longer me. Ee Kërtho yen ye pïïr në ɣayic. It is Christ who lives in me. Ku ye pïïr yan pïïr në guɔ̈p, ayan pïïr në gäm. And the life I live in the flesh, I live in faith. Gäm ye tɔ̈ në Wël de Nhialic yic, man cä nhiaar. The faith that is in the Son of God who loved me. Ku gɛɛm rɔt në ɛn. And then he gave himself for me. Ee kënë yen ke pïïr yen kɔɔr nɔŋ Kërthiano ëbɛ̈n. This is the life required of all Christians. Wɔ cï kek dhiëëth kenë guɔ̈p de rɛɛc, guɔ̈p nhiam bï ya kërac yen ye looi. We are born with a sinful flesh, a flesh that desires to do evil always. Ku ka ye ke looi ka cï ke gäm rɔt, aye ke kɔɔr dhɔl mɛn ke piny ya thany. And these, the evils our human body does, our body also denies not to accept we have done wrong. Lakin akɔɔr Yecu Kërtho buk röt waar. But Jesus Christ needs us to change. Buk röt waar wudë? How do we change? Aye buŋ Hebrew 11 cök 6 ye raan dek, arëtic nɔŋ raan piɔ̈u Nhialic bï looi të cïn en gäm. The book of Hebrews chapter 11 verse 6 says that it is impossible for a person to do the will of God without faith. So ke gäm ke tueŋ ë buk Nhialic buk gäm, gäm ye ŋö? Gäm ë ye yic de ka ye ke ŋɔ̈ɔ̈th, ke nyuɔ̈th ka kën kek tïŋ. So the first thing to change ourselves is faith, and faith is a sure knowledge of things that are not seen or known. So kɔc ke yï ke piŋ në Bible yic, ake tɔ̈ mɛn acäŋ tɔ̈ kën wɔŋ ye kööl kënë. But acïn bï waar cï ke gäm në Nhialic cï ke looi. And all the characters in the Bible were also having the same nature we have today, but they got changed when they heard the message. Ku yen ka cï ke wɔ bï gäär athöör yï ku jäl kueen në Bible. That's why they wrote to us the messages we read today in the Bible. Lɔku du muŋde, Second Peter, Petero de rou, cök 1. Let's go. Yen ka bï wɔ tek thïn arëët, ku yen ke bɛ̈n wëët abëën kɔc thïn. Second Peter chapter 2 verse 1. Athöör kënë ë Peter yen ke gɔ̈ɔ̈r ë. That epistle was written by brother Peter. Petero de rou, Second Peter, cök dït 1, cök 1. Chapter 1, verse 1. Akut bɛ̈n wɔ la kɔc. And then we shall stop. Ë jam lɛ, Simon Peter, man ya wun ku ye dutuny de Yecu Kërtho. It says that Simon Petro, the apostle, those who have received the sweet faith, Agɛ̈ɛ̈r kɔc cï gäm mit lööm cï wɔɔk në lajik de Nhialic dai ku Duluäŋda Yecu Kërtho. He writes unto those who have received a good faith through the righteousness of God and our Savior Jesus Christ. Gäm cuk lööm yen tɔ̈ wɔk tɛ̈n ye kööl kënë ya ŋɔ̈ɔ̈th ke gäm mit, ku ka tɔ̈ wɔk kënë. The faith we have received today, I hope it is a good faith, and that's why we are here today. Which mean ke wërë kënë abɔ̈ tënɔŋ wɔk aya ku wɔ ye kɔc laŋ en në lol kɔn ye kööl. Ku jɔl a kac dain wɔk online. It also means that this message is direct unto us as we are here today in Lologo and our brothers and sisters online. Ë ya bä thiëëc tɔ̈ kenë we, ku ye dɔ̈ɔ̈r lɔ ke dït në nyïny de Nhialic yic, ku de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Let there be grace unto us. Ku jɔl a nyïny de Nhialic yic. And in the knowledge of God. Ku de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. And of Jesus Christ our Lord. Man cï riɛɛtde Nhialic yiɛ̈n wɔɔk. Who has given unto us his divine power. Ku luui ye wɔ Nhialic luɔi. And the service we serve God. Në nyïnyde yen man cɔl wɔɔk në nuɔɔmde ku piathde. Through his knowledge, who called us in his glory and goodness. Ku cï wɔ yiɛ̈n ka piɛth ŋuɛ̈n cï ke lɛ̈k wɔɔk në kek kakë. And has given us the exceeding good. Buk luɛɛl cï cil ë pinynhom në kɔɔr rɛɛc, në kɔc piɔ̈ɔ̈th ye lëu në deec, ku buk ya mat wɔ në piɔ̈n de Nhialic. Such that we flee the worldly corruption And we Ku buk piɔ̈n, buk mat wɔ piɔ̈n de Nhialic. And so that we unite with the will of God. Ku jɔl käŋ jɔk lueel käŋ ke dhorou, ka thiekic buk ke tääu në pïïrda yic, ben wɔ ke pïïrda yic, de rɛɛc ë dhiëth kenë wɔ, ben wɔ ke yen substitute. And then he mentions six factors, seven factors for us to substitute our sinful nature characters we are born with. Jɔl lueel, yak luui arëët. He says, "Work diligently." Ku yak piath mat kenë gamde. You add faith and goodness. So kë tueŋ ke ye jɔl piath, yen ka kɔɔr nɔŋ raan cï Nhialic gam. So the first thing needed is virtue to the person who believes in God. Na ca piath, na ca lööm. And after you have virtue, ke yïn bï gamde ba jal mat kenë yen. Then you will also add faithfulness. Lakin kë ye jɔl piath ye ŋö? So what is called virtue? Raan ë cïn nɔm ciɛl ke raan piɛth, ë raan cïn kë rɔt wuɔ̈c në kaamde ke raande. The person world describes as virtuous is someone who has no conflict with anyone. Ë raan cïn kë ye muk, ke muk raande, ke ke cï wai yen. It is someone who has nothing ought against anyone. Ë raan lääu piɔ̈u. Is a person who is benevolent. But kë ye cɔl piath, acie kë ye dhiëth kenë wɔɔk. Ŋuan cä cäŋ, ya ciëk ye kë dhiëth kenë wɔɔk. And that nobility is not something innate we cultivated. Ë bɛ̈n në wɔɔk të cïn wɔ thou në Kërtho, jɔl Yecu Kërtho jɔ cieŋ në wɔ yiic, ke piath de Kërtho, yen ka jɔ rɔt nyuɔɔth në wɔ yiic. It comes to us when we are dead in Christ and we have received Him, then these things grow in us. Aluel aku gäm adöt, ku ya mat kenë piath. Petro advises us that we add faith to virtue. Ku na cuk gäm adöt cuk mat në piath yic, ke wɔ bï nyic abu jäl dhil mat thïn ya, nyic de ka. And if we add faith to virtue, we also add knowledge to them. Nyic de kan ë bɛ̈n të yen wɔ wël ke Nhialic, të yen wɔ ke kueen. Knowledge comes when we read the word of God. Jɔlku ke döt. And then we understand. Ke ka jɔl tïŋ ke ye piath në pïïrda yic. And then they will be revealed as goodness in our lives. Ku ŋiɛc luɔi kenë nyic de kan. And temperance with knowledge. Anɔŋ thaa ye käŋ bɛ̈n ënɔŋ yïn käŋ ke rou, käŋ ke diäk, ba ke looi thaa tök kedhie. There is a time when things come to you to be done in one time, three or two. Lakin na cï käŋ thɔ̈ɔ̈ŋ yïn, ke ka lëu bï la bɛ̈n ke rɛɛc të cɔl yïn apiath ke looi. And if you are not moderate to be temperate, then you may commit something wrong. Kɔc ke Nhialic kɔc cï röt wään aa kɔc ke ŋiɛc looi, ka cï ciinden ke jak. People of God, the good people are those who do things moderately, things they touch with their hands. Ku cök leer kenë ŋiɛc luɔi. And patience and godliness. Kë ye cɔl liɛɛt ë piɔ̈u wala cök leer, yen ë töŋ bï wɔ wɔ yen ë piny nɔm ënë. Something we call patience or endurance, it is something we lack on earth. Ku në Bible të kuën buŋ de Nyuɔɔth 14. And if you read the Bible in the book of Revelation 14, cök 12, verse 12, aluel liɛɛt ë piɔ̈u de kɔc ë thiëëk, kɔc ë lok Nhialic muk. Here is the patience of those who are blessed, those who keep the commandments of God. Ë liɛɛt ë piɔ̈u kënë luɛɛl leer. Anɔŋ ka cï kɔ̈k ke guum, lakin acï piɔ̈ɔ̈th liɛɛr ke ke cï leer bï rɛɛc looi. That patience means that there are people who have suffered, but they are patient enough not to yield. Ke kënë dhil yen Nhialic kɔc piɔ̈ɔ̈c. It is another way God teaches people. Nhialic alë bï pal ka tök thok në pïïrdu yic, bï ke yïn piɔ̈ɔ̈c, na cam yïn kɔɔr ba yïk. God may allow hard things to go unto you so that you develop perseverance. Acie thoŋ piɛth acï lë bï kɔc bï gam, bï lueel raan ke yen. Nhialic alë bï paan raan, bï col ke riɔ̈ɔ̈k bï piɔ̈u në thaar, ku bɛ̈n ago liɛɛt ë piɔ̈u ago yïk. It is not a good report that God allows someone to annoy you all day long. Yïn lë bä yök raan cök riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u aköl, miäk abï riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, miäk abï riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, ke jɔ thïn kɔɔr raan acök. You may be angered today by a person, and that person still angers you continuously. And you may ask, "What is the problem of this person?" But thual yeŋö yen Nhialic yen päl, raan kën bï acol ke riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u? The question is, why has God allowed such a person to anger you always? Na cïn liɛɛt ë piɔ̈u tɔ̈ kenë yïn, ka ke yen Nhialic päl raan kën bï acol ke riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, ke go liɛɛt ë piɔ̈u go yïk në pïïrdu yic. And if you do not have endurance, the reason God allows such thing is for you to develop patience. Na ŋun acï bɛ̈n lik, ka tɔŋ lɔ gɔŋ kënë yïn ya, ŋuan cäŋ dun pith kënë yïn. Ku le bɛ̈n ke ya dun bï laar puɔ̈u winy wadäk. And if God could not allow that, you will maintain that impatience in your life, and it will one day lead you into destruction. Ku ke yic, kɔc juëc në piny nɔm aa gum në këde Kërtho. And it is true that most people on earth suffer because of Christ. Ago ka cäŋ de liɛɛt ë piɔ̈u cï kɔn tɔ̈ kenë Yecu Kërtho ago yïk. Such that they develop in their nature that character of patience that Christ also. Ɣɔn jɔt Yecu Kërtho ke le piäl tim ager kɔ̈u ë cɔɔl ke bɔ̈ ku thiëc ku der ë thok, acie jam. And when Jesus Christ was taken to be crucified, he was taken into many places and was asked, but he kept quiet. Lëët ë lɔ bï aa ŋuɔ̈t nyin ku der ë thok. He was insulted and spit at, but he kept quiet. Na ye wɔk lueel raan ŋu col ŋu da cï thok, ya yuɔ̈p. If it is us today, we can be frustrated and say, "Why are you beating me and spitting on me?" But Yecu Kërtho në liɛɛt ë piɔ̈nde, ka cïn kë cï lueel, ka looi kɔc ke ŋu akuckï, kë looi ke kɔc ke lueel kärɛc ɣɔn. Jesus Christ, in his patience, whispered not even a word when people mocked him. So na yïku röt yök nɔm ka gum ke në piny nɔm, ke yïku kan thiëc yök, yen Nhialic yen ke päl wok kakë. And if we find ourselves suffering many things on earth, then we ask ourselves, why has God allowed such things? Ku na kën yök ke ye nyil ade ke ye Nhialic, anɔŋ ka thuk tɔ̈ në pïïrda yic, ke kɔɔr ku ke wɛ̈i bei, ku na wëi ke tɔ̈ bei, ka dhil tɔ̈ raan guɔ̈p. And if we do not find, it means that God knows deep things in our life. He has to uproot such that we are free from them. Kë ye cɔl dam, ku bï jäl bɛ̈n ke dam, ke ye kan leŋ, abï kärac abï ke nyaai thïn, ku bï jäl bɛ̈n ke dam makɔ. Gold, to be called gold, has to be refined in fire until the dross is removed and remain pure. So ka ye looi kedhie aya mɔm de Nhialic në pïïrda yic. Yen ke ye wɔ Nhialic leec në thaa thok ëbɛ̈n. Everything that happens unto us, either bad or good, it is for our own good, and that's why we often thank God. Cɔl Peter wɔ yɔ̈ɔ̈k, ku luɔi de Nhialic këde cuɔk lel. And godly and temperance, godliness and brotherly kindness. Ku nhiëër de mɛ̈ɛ̈th kuɔn kënë luɔi de Nhialic. And brotherly kindness, charity. Ku nhiëër kënë nhiëër de wɛ̈t mɛ̈th kuɔn. And charity with kindness. Ke aciëk ke cie Peter ke lueel ënë, ke ka aciëk kɔɔr, bï aciëk rɛɛc ke pïïr de mɛ̈th raan ke dhiëth kënë yen, bï ke substitute. These qualities our brother Petros mentioned in the Bible here, these are qualities that should substitute our evil natures we have. Ku ka aciëk bɛ̈n abac, ai bɛ̈n të cïn wɔ gäm, të cïn wɔ ke cök në Kërtho. They do not come overnight. They come when we have strengthened our faith in Christ. Na cuk gäm la cök në Kërtho, jɔ guɔ̈p bɛ̈n de rɛɛc, jɔ ku thiaan në Kërtho. And if we have strengthened our faith in Christ, we Ke guɔ̈p dɛn de rɛɛc, ku jɔl ku thiaan ë Kërtho, ke Kërtho jɔl bɛ̈n ku jɔl cieŋ wɔ yiic, ku jɔl aye ye tïŋ, ku cï guɔ̈p dɛn de rɛɛc cï ber bɛ tïŋ. Then our evil nature is hid in Christ, and it is Christ that is often seen in our lives. Na cuk ka ke guɔ̈p ye bɛ bɛ̈ɛ̈r, ke ka lɔ bï thou, guɔ̈p yic ke cïn kë ber kë looi në pïïrda. And if we do not respond to the demands of our human flesh, they can get modified and have no harm. Anɔŋ kë ye rɔt looi në pïïr raan, cï man kɔc jɔt ë gym. There is something that happens in human life, even those in gymnastics. Na lɔ rɔt bä la ku jɔt ë köŋ tök, ba gym na lɔ ë köŋ tök, ku päl köŋda, ke köŋ tök yï jɔt la tuɔɔk jak dït në köŋ tök, ye rɔt looi ke nɔc. And if you go to the gym house and exercise one arm only, that one arm will grow strong and bigger than the other. Yen ke cök yen ke akëc ke rou. Të yen wɔ guɔ̈p de rin, të yen wɔ kërɛɛc ka nɔc abï thon guɔ̈p yic. Ku na lɔ guɔ̈p de Kërtho, ku jɔl a pïïr de ke yen ka cil, ku yen ka jɔ laar pïïr. So is the same with these two natures. If we neglect our human body, our human desires, then all this body will wither away, and then the body and with the nature of God will grow. Ku yen ke piɔ̈n de Yecu Kërtho, yen ke bï yen tiɛm ageer kɔ̈u, wɔ bɛ nyuɔ̈th wɔ dhuŋ nïïm, wɔ dhɔk Nhialic, ɣɔn cï wɔ jäl nɔŋ Nhialic. That is the reason Jesus Christ came and was nailed to the cross to take us back to God where we had. Message yen bï laar bï yïn ye köölë. And the message that we shall go out with today. Adundu yïn ku adundiɛ̈, ë guɔ̈pdiɛ̈, acie kë bɛ̈n bei. Your enemy, you and me, is not something external, it is within you. Ka ye guɔ̈p ye ke nhiaar aa ka ler ɛn ë thuɔɔu yic. The things my body desires are things that can lead me unto death. Yen ke cök aye guɔ̈p ke nhiaar aa ka ler yïn ë thuɔɔu yic. And even you, your bodily desires are things that can lead you. Ke yen ke ya dun dït suppose bɛn wɔ kan thɔ̈ɔ̈r wän ye ë guɔ̈p den kënë, të ben wɔ tiam lëu. This is the first enemy we should fight if we want to gain victory. Yen ka ye dït da jam në nande yen, piɔ̈ndu acïn piath në ban en luɔi yïn Wäär. That's why the song says that, "Your will, O God, I have no good to fulfill." Në riɛl ë kuɔc kɔc ka cuk lëu, bï Nhialic ku looi. In our own might as human beings, we don't have power to do that. Lakin na lɔc ku nande ke wɔ kɔɔr Nhialic ke Yecu Kërtho, ŋɛ̈t wɔ cïn kënë wɔ, jɔl pïïr awäär cï të kɔɔr en. And if we choose to have God in our life, then Jesus will also join and live with us and not do bad. Wɔ wodhie wɔ nhiaar pïïr ku lɔ në pïïr yic. All of us here, we love life and to go into. Ku yen ka kɔɔr, ku yen ka wɔ bɛ̈n nɔn de guëër në kööl de Sabbath. And we also hunt this, and that's why we have come to church of gathering. Akɔɔr ku muk nɔm në pïïr de ya dɛ ku cï dheer wɔ piny. We ought to keep this even when we are outside. Ku Nhialic ya thiëc, wɔ yen piɔ̈n bï wɔ ye lëu në lui ke ye nhiaar. And to intercede with God that we do always the things He loves. Yen aye gam nande ke yen, Nhialic alëu bï pïïr de waar, të can en thɔn en, ka liɛm ku jɔt ku dïn ya tueŋ, ku kan kër ku dhok piny ket, ku buk ya lɔ. And if you believe that God has power to change your life, then we will sing the song we sang before. Yïn ë jam ade. Piɔ̈ndu acïn piath në ban ë luɔi Wä, piɔ̈ndu acïn piath në ban ë tïŋ në kë wëi cë. I have no good, O Father, to do your will. Acïn piath në ban ë luɔi Wä, piɔ̈ndu acïn piath në ban ë tïŋ në kë wëi cë. Lɛ̈ŋku. Wɔ cï lec Nhialic Wädan ke nhial, ë man cï jam në wän wala thok në köölë. Ku ya cïï du ya Nhialic Wädan ke yï cïn en raan bï yï, ku raan bï bɛ ya lɔ, ku raan bɛ ya waar. Nyan la tɔ̈ në riɛl yic, bï muk kuɔm, bï röt ya waar cï këde piɔ̈ndu. Ku tɔ̈ në riɛl yic, buk piɔ̈ɔ̈th bɛ yen yï, ku bï röt puɔ̈n yï. Nyan la kɛ̈n piɔ̈n wɔɔk, man ɣɔn cï lueel ka gɛm piɔ̈u ku bɔ̈ bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k. Nyan la yï wä yen wëidït, bï muk kuɔn thiaar yic, go bï piath ë piɔ̈ndu. Na lɛ̈k na wël ku kënë, në ke lɔ̈ŋ na ye mɛn, ku Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Nhialic bï na wɔ.